Nikad nije previše rano. Srećan Božić svima! Da zamrzite Božić. Vi ste zli, gospodine. Znam kako ću to da uradim. Ja ću da ukradem njihov Božić. Od kreatora grozanja i pevajmo. Gledaj, kolačić. Ovo nam je neprijatelj. Ne. Moramo da... odolimo. Spustit ćemo ove sanke sa krova. U redu? Krećemo! Ovo je najbučniji sneg koji sam u životu čuo. Ovog novembra. Da bih se pretvorio u Djeda Mraza, moram da uđem u lik. Krećemo. E pa, vozit ćemo se u stilu. Autumn decoration, a town down. You can ask Max how to play around. Hey, who is this mean fella with his skin all green and his teeth all yellow? Makse, unapredit ću te. Večeras ćeš ti da voziš moje sanke. Šta? Makse? Da, Makse! Grinč. Makse, znaš pravila. Ti spavaš u svom krevetu, a ja spavam u... Makse, jesi li mu ti pokazao pseći pogled? U redu. 22. novembar.